Hati putusin kamu. Ding, Membuat. Ding. Ya, Dedi. Ingat, Babe beliin motor, tapi ada niat Babe. Apaan sih, Den? Seandainya Babe punya bini lagi, lu harus ikut. Setuju, oke? Jangankan 1, 100. Setuju. Kagak. Tuh kan, nggak Yes. setuju. Ya setuju lah, Den. Ah, iya. Pokoknya kan gua kagak enak tidur sendirian. Oh ya. Siapa yang nyolek gua sih? Ding! Canda mulu sama orang tua lu. Pakai nyolek-nyolek segala. Assalamualaikum, Babe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katrina baru saya nyolek saya. Iya. Kenapa sih pakai nyolek-nyolek gitu? Dut aja. Oh, Bang Oding. Ih, Bang Oding. Iki motor baru yo. Oh, keren. Saya yang beliin. Oh, Babe. Kalau si Oding sih ya, duit dari mana? Jangan beli motor, bebangis saja palsu. Bapak jelek-jelekin aja, heran gua. Nah, emang lu lihat sendiri, pakai marah. Hei, ini siapa nih yang punya nih? Gue mau nyewa. Hei, gue tanya baik-baik. Emang gue mau niat jahat? Astagfirullahaladzim, Mon, Mon. Ya terang aja pada kabur. Ente nanyanya begitu sih. Pakai gebrak-gebrak. Muka dikenceng-kencengin begitu. Serem amat sih, terang pada kabur lah. Ah, emang otaknya pada jahat. Ngeliat gue kesannya jahat aja. Padahal gue baik, gue mau nyewa. Jangan salah. Motor dia lagi di steam. Di steam sama debt collector. Lu jangan pada ngeledek gua lu. Songong banget lu. Ntar lihat ya, gua beli motor baru. Udah dikasih DP sama Bang Wadid. Lu lihat motor gua ntar keren. Lu baru nyaho lu ntar lu. Bang Entut. Udah lu jangan ikut-ikutan lu ngeledek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Entut bisa anterin Ayo dong. Iya, maaf ya Neng ya. Tadi lagi marah-marah gitu. Bukannya marah sama Neng Fitri. Oh iya. Lagi belajar acting. Iya. Mau casting di Multivision, mau jadi artis gitu. Fitri mau berangkat kursus, tapi motornya ada gak nih? Motornya... Dipinjam sama debt collector. Wah, waduh. Masa Bang? Iya Neng, lagi dipinjem, kasihan debt collectornya tuh lagi nggak punya duit. Jadinya sama Entut kasih pinjem aja. Ntar dibalikin lagi, ntar dibalikin lagi. Iya baik ya. Ya udah kalau gitu mau diantar Pan ya? Iya, tapi nggak ada motornya gimana? Digendong aja, digendong, ayo. Astagfirullahaladzim, Bang Entut, kita kan bukan murim Bang. Nggak boleh digendong-gendong. Ya udah dah kalau gitu. Bang Tut muhrimin sekarang bagaimana? Sah. Kagak jadi deh Bang, assalamualaikum. Bang, anterin ya. Oh, ayo. Terus, jangan cemburu ya. Dah. Kalau kagak ada motor kagak bisa bekutik dah. Si Fitri dianterin sama knalpot bajai lagi. Nggak punya motor, kagak ada motor, susah hidup, belangsak. Cewek kagak dapet, tumpangan kagak ada. Gimana caranya coba? Siapakah gerangan dianya yang selalu datang menggoda? Wangi. Ada pepatah mengatakan dari Gunung Himalaya, burung gelatik, burung kutilang, makannya pagi-pagi, udah jelek motornya hilang, biar sampai manyun besok pagi nggak bakal kembali lagi. Sombong benar, mentang-mentang motornya baru. Alah, ya iyalah, secara gitu, belegedut banget sih. Ini motor keren, wangi, sesuai sama orangnya tuh. Dah, palingan nih motor sama aja kayak motor gua, kagak ada bedanya sama motor gua yang hilang. Waduh, Tut, lu kalau ngomong juga sembarangan aja, lu asal goblek aja. Lah, emang bener. Ini motor kalau diadu balap sama Delman udah pasti menang nih. Lah, sama Delman? Iya. Ya iya kalau sama Delman semua motor juga bakal menang. Lah, ini motor mah biasa aja. Palingan juga gos-gos, kagak ada larinya. Jangan ngina begitu. Coba, ini motor bukan ada bensin nih dalamnya. Saya rasem tau kagak?